Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Wuwu! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Flop robią dziś bałagan. Och, nie ma to jak poranna kawa. Nic się nie stało, Bing. Zaraz posprzątamy. Żabeczka Gąbeczka nam pomoże. Żabeczka Gąbeczka! Bardzo chciało jej się pić. Rzeczywiście. Czas na filiżankę kawy. Flop, wylałem mleko. Nic nie szkodzi, Bing. Zaraz posprzątamy. Żabeczka Gąbeczka lubi mleko. Wypiła do ostatniej kropelki. Flop, rozsypały mi się chrupki. Rzeczywiście. Może jednak lepiej postawić samochodzik na podłodze, co? No tak. Żeby nie narobił nam więcej bałaganu. Myślisz, że żabeczka wypije chrupki? Co ty mówisz? Żabeczka Gąbeczka skrupie chrupki. Spójrz! Nie wydaje mi się, żeby jej smakowały. Kto je może zjeść? Ja mogę, Flop! Z podłogi się nie jada, Bing. Chociaż znam kogoś, kto lubi jeść z podłogi. O, już wiem! Wuwu! Tak. Chodźmy więc po niego. Wuwu! Wstawaj! Wuwu! Mamy coś dla ciebie. O, niam, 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 niam. Prosto spod stołu. Cześć, Wuwu. Cześć! Czy chcesz pyszne chrupki? To proszę. Mówi, że chce. To wspaniale. Mogę je odkurzyć? Oczywiście. Jesteście obaj gotowi, by zacząć? Tak! Uwaga! Słyszysz, jak chrupki wpadają mu do brzuszka? Był bardzo głodny. Miam, miam. Miam. Jeszcze pod stołem? Tak, widzę. I jeszcze tutaj. Aha. Koniec? Jeszcze chwila. Dobrze. O, nie! O! Czekaj! Już! Co się stało, Bing? Wuwu zjadł moje autko! Wuwu zjadł twoje autko? O! Wuwu, oddaj moje autko! Słyszysz? Natychmiast! Czekaj, postaram się je wydostać. Jak? Otworzę Wuwu i poszukam twojego autka w jego brzuszku. Będzie go bolało? Nie martw się, nie będzie. On ma specjalną klapę. Jaką klapę? Takie drzwiczki, za którymi znajduje się jego brzuch. Spokojnie, odsuń się kawałek, bo będzie się kurzyć. Zaczynamy. No tak. Aha, tuż się ukryłeś. Proszę. To nie jest moje autko. Ależ jest. Moje autko. Dlaczego Wuwu zjadł moje autko? Zrobił to niechcący. Nie zauważył go. Wuwu, nie jedz autek.
bo rozboli cię brzuch. Myślę, że WW powinien teraz odpocząć po zjedzeniu chrupek i samochodzika. Masz rację. Papa, WW. Papa, idę spać. Nie, jedz autek. Dobrze, Bing. Udało się. Wreszcie. Nie przejmuj się, Flop. Zaraz posprzątamy. Tak. Który to już dzisiaj raz, Bing? Musimy obudzić WW. Chodźmy. Tylko tym razem, WW, nie zjedz mi autka. Nie zjem. Właśnie. Chcesz wcisnąć guzik? Tak. Proszę. Dziękuję, Bing. A. Najwyższy czas na poranną kawę. Podziękuj Flopowi za przepyszną kawę. Dzięki, Flop. Cześć! Wysypałem chrupki na podłogę. Oj, więc pomogłem Flopowi posprzątać. WW zjadł wszystkie. Miam, miam. Ale niechcący połknął też moje autko. Nie mogłem go wydostać. Na szczęście Flop wyjął samochodzik z brzucha WW. Ja nie mogłem tego zrobić, bo to sprzęt elektryczny. Można czasami zrobić bałagan, tylko trzeba ostrożnie potem posprzątać. Robienie bałaganu to wielka rzecz, Bing. Sprzątanie też. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Zjeżdżalnia! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, czeka dziś na Binga coś całkiem nowego. Patrz! Jej! O, coś nowego! Nowa zjeżdżalnia! I tunel! I ruchomy mostek! Juhu! Za mną, Bing! Biegnę! Juhu! Flop, potrzymasz tu Lisia? Oczywiście! Szybciej, Bing, tędy! Patrzcie na mnie! Widziałeś to, Flop? Tak, widziałem. I Tuliś też widział. Dalej, Bing. Chodź. Ale to trudne. Patrzyłeś na mnie, Flop? Tak, obaj patrzyliśmy. Brawo! Szybciej, Bing! Ale się rozbujał. Patrzyłeś na mnie, Flop? Cały czas. Wszystko w porządku, Bing? Tak, w porządku. Jej! Spójrz na tę zjeżdżalnię, Bing. Patrz na mnie. No, to... Ziu! Teraz ja! O, Flop! Co się stało? Tu jest bardzo wysoko. Dasz radę zjechać, Bing?
Jest za wysoko. Nie podoba mi się tu. Chcesz, żebym wszedł do ciebie? Tak. O, razem z Tulisiem. Już do ciebie idziemy. Zjeżdżalnia jest super. Spróbuj, Bing. No, to... Juhu! Flop! Już jesteśmy, Bing. Mostek się chwieje, Flop. Tak, to prawda. Tylko popatrzcie na mnie. O, Tuliś. A więc wszedłeś po schodkach, przeszedłeś przez tunel, pokonałeś linową drabinkę i huśtający się most. Tak. Powiedz, co zostało? Zjeżdżalnia, ale jest za wysoka. Jest dość stroma. Ale fajna zabawa. Bing, popatrzmy teraz uważnie, jak zjeżdża Pando. Potem zrobimy to samo, co on. Pando? Tak? Zademonstruj nam, jak zjeżdżasz. Pewnie, nie ma sprawy, Flop. To bardzo proste. No, to... Podobało mi się. Chcesz, żebym ja zjechał pierwszy? Chcę, żebyś tu był. Ach, rozumiem. To może twój Tuliś zjedzie pierwszy? No dobrze. Zjeżdżaj, Bing. Najpierw zjedzie Tuliś, Pando. Ja go złapię. Jesteś gotowy? Tak. Patrzcie na mnie. Zjeżdżam. Tuliś, jedź. Uwaga. I... Złapałem go! Podobało mu się! I to jak? Twoja kolej, Bing! O. Jedź śmiało, Bing. Patrz na mnie! No... to... Jadę. No, to... Ziu! Widziałeś, jak zjeżdżałem, Flop? Tak, widziałem cię. O to chodziło, króliczku. Kra! Chcę jeszcze raz! Za mną, Bing! Cześć! Bawiliśmy się z Pando na nowym sprzęcie. Wspinaliśmy się po linach, przeszliśmy przez tunel i po rozchustanym mostku. Podobało mi się. Ale niestety zjeżdżalnia była okropnie wysoka i potwornie bałem się zjechać. Pando zjechał pierwszy, zaraz potem mój Tuliś. Jeżeli boisz się coś zrobić, najpierw popatrz, jak inni to robią, bo skoro oni coś lubią, może ty też polubisz. Zjeżdżalnia! To wielka rzecz, Bing! Zjedźmy jeszcze raz! Chodź, Flop! Już idę, Bing! Coco! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Rosnę. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing dzisiaj rośnie. Nie.
Jesteś jeszcze za mały na zabawę samolocikami. Masz piszczałkę. Chodź, Bing. Wpadł na półkę. Pomogę ci, Bing. Nie trzeba. Jesteś za mały, Bing. Żeby dosięgnąć, musiałbyś być taki duży jak ja. Jestem duży. Patrz. Widzisz? To jest miarka. Taki byłem kiedyś, taki byłem kiedyś, taki byłem kiedyś, a taki jestem teraz. O, Flop! Znowu urosłem. O! Możesz mnie teraz zmierzyć? Proszę. Musisz wziąć książkę i kredkę. Książkę? Żeby narysować równą linię. Chcesz zobaczyć? Bardzo. Najpierw Bing musi stanąć płasko na całych stopach. Stoisz płasko? Tak. Teraz wyprostuj się i podnieś głowę. Stoisz prosto? Tak. Uszy w dół. Teraz musimy się upewnić, że Bing jest oparty plecami o ścianę. Jesteś oparty? Tak. Świetnie. Teraz przykładam książkę do głowy i rysuję kreskę. A. Pożycz mi, proszę, kredkę. Dziękuję, Koko. Dobrze, jesteś gotowy? Tak. Charlie. Stój spokojnie. Aha, tak. Gotowe. No i co, urosłem? Popatrz na miarkę. Urosłem! Jestem duży! To prawda. Ja jestem jeszcze wyższa, zmierz mnie. Proszę, sprawdźmy, ile masz wzrostu. Gotowa? Stoisz płasko? Płasko. Uszy do dołu. Dokładnie. Stań prosto. Prosto? Plecy do ściany? To bardzo łatwe. Aha. I kredka? Jestem przygotowana. Ach, nie ruszaj się. Gotowe, Koko. To twoja linia. Ach, jestem wyższa od ciebie. Jestem najwyższa z was wszystkich. Ja jestem wyższy od Charlie'ego. I ode mnie też. Od ciebie też. I od ciebie. Podniosę. Teraz, kiedy urosłem, na pewno dosięgnę. Nadal jesteś za mały. Nieprawda. Urosłem. Spójrz. Zmierzę cię jeszcze raz, żeby się upewnić. Stopy płasko. Płasko. Głowa w dół. Plecy. Aha. Nie ruszaj się. Gotowe. Masz tyle wzrostu. Jestem wyższy. Niestety już nie. Przecież cię zmierzyłam. Bing! Wiesz co? Ty się skurczyłeś. Nie! Jak tak dalej pójdzie, nigdy nie zdejmiesz samolocika. Nie zgasisz światła. A co najgorsze, jeżeli nadal będziesz się kurczył, staniesz się malutki jak Charlie. Ja chcę znów być duży. Co się stało? Zmalałem, Flop. Zmalałeś? Zmalał. To jest jego nowa miarka. Bing się kurczy. Wkrótce będę taki mały jak Charlie. Jak Charlie? Albo nawet mniejszy. O, proponuję zmierzyć Binga jeszcze raz. Poproszę kredkę. Stopy płasko. Tak. Głowa do góry, a uszy w dół. O, całkiem zapomnieliśmy o uszach. Proste plecy? Tak. Tak było. Nie ruszaj się. Gotowe. Patrz, znowu urosłem. Jestem wysoki. Przede wszystkim ty nie zmalałeś, Bing. Dzieci tylko rosną, nie maleją.
O, Charlie. Pomogę ci, maluchu. Masz swoją piszczałkę. Brawo, ty mój króliczku. Kiedy Charlie będzie duży, sam sobie doskonale poradzi. O, tak. Proszę, Bing. Dziękuję. Cześć. Flop zmierzył mnie dzisiaj przy ścianie, żeby sprawdzić, czy urosłem. Urosłem! Potem Koko postanowiła to sprawdzić i okazało się, że zmalałem. Wystraszyłem się, że będę malał i malał, aż stanę się maleńki jak nasz Charlie. Ale to nie była prawda. Flop sprawdził to jeszcze raz. Koko zamiast powiedzieć, żebym podniósł głowę, kazała mi ją opuścić. Dlatego byłem mniejszy. Nie da się zmaleć. Można tylko rosnąć. Rosnąć to wielka rzecz, Bing. Jestem wielki. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Apsik. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing planuje dzisiejszy dzień. Bam. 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 Już czas, żebyśmy poszli do domu Suli, Flop. Tak, chodźmy. My z Sulą będziemy się bawić, a Amma obiecała, że zrobi dla nas pyszne marchewkowe ciasteczka. Nie możesz się doczekać. Tak. Na zdrówko. Wygląda, jakby twój nosek chciał coś powiedzieć. Nieważne, Flop. Chodźmy już. Przepadłem za ciasteczkami Ammy. A marchewkowe to moje najulubieńsze. Na zdrówko. Dobrze się czujesz, Bing? Tak. Chodźmy już do Suli. Dobrze, chodźmy. Bo się spóźnimy. Na zewnątrz wieje zimny wiatr. Musisz włożyć kurtkę. No dobrze. Ale potem pójdziemy do Suli bawić się i zjeść marchewkowe ciasteczka. Oczywiście. Aciu. Na zdrówko. Chusteczkę? Nie. Jednak przyda ci się chusteczka. Gotowe? O tak. Proszę. Chodźmy. Na zdrówko. Na zdrówko. Oho, na zdrówko. Nos proszę. O, Bing, masz ciepłe czoło. Na pewno dobrze się czujesz? Na pewno, Flop. Cieknie ci z noska. Wcale mi nie cieknie. Chodźmy wreszcie do domu Suli, Flop. Najpierw musisz wydmuchać z noska wszystkie zarazki. Na zdrówko, na zdrówko. A teraz możemy już wreszcie wyjść do Suli? To nie jest najlepszy pomysł. Mógłbyś zarazić Sulę. Wróćmy do pokoju. Nie, ja naprawdę muszę dziś odwiedzić Sulę i zjeść pyszne marchewkowe ciasteczka. Bardzo mi przykro, Bing. Niestety masz katar i musisz zostać w domu. Na zdrówko. No chodź. Oto twój ulubiony kocyk. O, dziękuję. Proszę. Tuliś! Zadzwonię do Ammy i powiem, że nie przyjdziemy. A taką miałem ochotę zjeść marchewkowe ciasteczka. Halo? Cześć, Ammo, tu Flop. Witaj. Niestety nie przyjdziemy do was. O. Bing ma katar. Nieprawda, nie mam. Na zdrówko. Bing. Tak. Do widzenia wkrótce. Oczywiście. Pa, pa. Pa. Niedługo znowu odwiedzisz Sulę i Ammę. Ale ja bardzo chciałem pójść właśnie dzisiaj do nich, do domu.
Na zdrówko! Widzisz, Bing? Złapałem zarazki. Spróbuj ty je złapać. Na zdrówko! Też kilka złapałeś. Poglądaj z królisiem tulisiem książeczkę, a ja przygotuję ci ciepłą wodę z miodem i cytryną. Na zdrówko! Proszę, miód i cytryna. Smakuje? Tak, co to takiego? Też słyszysz ten dziwny dźwięk? O! Bing, to ja! Sula! To Sula Flop! Cześć, Bing! Witaj, Sulo! Cześć, mamo! Dzień dobry! Czy tutaj mieszka chory króliczek? Tak, to ja! Mam zarazki! Oto specjalna przesyłka. Pomoże ci wyzdrowieć. To dla ciebie, Bing. Na zdrówko! O, co to jest? Coś, po czym lepiej się poczujesz. O, marchewkowe ciasteczko! Dziękuję, Ammo. Dziękuję ci, Sulo. Wejdźcie, pobawimy się. Nie, nie możemy, Bing. Nie chcemy mieć gilochów. Gilochy. Nie chcą mieć gilochów. Na zdrówko! Pobawimy się, gdy wyzdrowiejesz. Sio gilochy, uciekajcie, bawić nam się dajcie. Na zdrówko! Koniec odwiedzin. Z zarazkami nie ma żartów. O. Pa, Bing. Do widzenia. Pa! Pobawimy się, gdy wyzdrowieje. Do zobaczenia. Pa, pa. Marchewkowe ciasteczko. Widzisz, dostałem wymarzone ciasteczko i nie zaraziłem Suli Flop. O to chodziło, króliczku. Cześć. Miałem bawić się dziś cały dzień z Sulą, ale nagle zacząłem kichać, a psiu! I poleciały mi z nosa okropne gile. Nie mogłem więc odwiedzić Suli, bo Flop powiedział, że zaraziłaby się moimi zarazkami. Było mi smutno, ale Flop okrył mnie moim ulubionym kocykiem. Potem Sula i Amma podały mi przez okno marchewkowe ciasteczko. Było takie pyszne, jak zawsze. Będę bawić się z Sulą, gdy wyzdrowieję. Katar, to wielka rzecz, Bing. Chodź, Flop! Już idę, Bing. Coco! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Zabawa w chowanego. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce się bawić w chowanego. I? Jesteście gotowi do zabawy? O! Czy możemy bawić się w chowanego? Tak, mogę ja pierwsza kryć. Chowanego! Zgoda, ale proszę już o ciszę. Tak, Sulo? Siusiu, muszę iść do toalety. Nie ma sprawy. Chodźmy. To bardzo ważne. Najpierw toaleta, a potem zabawa. Ale mnie się nie chce, Siusiu, Ammo. Na pewno? Na pewno, na pewno? No dobrze, to zostań. Chodź, Pando, Ciuchcia do toalety. Na siusianie czas, Ciuchcia wiezie nas. Ciuch, ciuch, ciuch. Bing, na pewno nie chcesz, Siusiu? W porządku. Próbowałem, ale się nie wysiusiałem. Widocznie ci się nie chciało. Zrobione! A więc, kto z was kryje? Ja! Chcę kryć pierwsza! Proszę! Ja też chcę!
Koko była pierwsza. Będzie liczyć do 10. A potem znajdę was wszystkich. Pamiętacie? Ostatni znaleziony kryje w następnej rundzie. No dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja byłam tu pierwszy, pan. Sześć. Nie, bo ja. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Muszę skorzystać z toalety, Ammo. O, pando! Ważna sprawa. Stop zabawa. Na pewno nie chce ci się, Siusiu? Nie, teraz bawię się w chowanego i bardzo chcę kryć. Ammo, patrz, czyjeś majtki. Ktoś je zostawił. Powiedzcie mi, gdzie chowamy rzeczy, które ktoś zgubił? W koszu rzeczy znalezionych! Nie martwcie się, majteczki, znajdziecie właściciela. Już zrobiłem. Możemy się bawić. Czy wszyscy są gotowi? Tak! Raz. Dwa. Bing, trzy, może schowasz się tutaj, w koszu rzeczy znalezionych. Cztery. Aha! Pięć. Sześć. Asio, ja byłem tu pierwszy, pando. Ja byłem pierwszy. Bawicie się w chowanego, a nie w zapasy. Chodź, pando, schowasz się tutaj. Zgoda. Siedem. O, ciuch, ciuch. Bing, czyżby zachciało ci się, Siusiu? Dobra, chodźmy. Nie, nie teraz. Koko mnie zobaczy i nie wygram zabawy. Bing, w każdej chwili można przerwać grę. Na pewno wytrzymasz? Tak, bardzo chcę wygrać. Osiem. Skoro tak. Dziewięć. Dziesięć. O? Gotowi czy nie? Szukam. Aha, Sula, mam cię. Zaraz znajdę was wszystkich. Koko idzie w twoją stronę. Aha. Słyszałaś to? Czy dźwięk dochodzi zza kanapy? Czy też z kosza? Z kosza. Pando, mam cię! Nie, powiedziałem z kosza. Kto nam jeszcze został? Nie widzę małego króliczka. Aha! Już wiem, gdzie jesteś, Bing. Mam cię! Ja wygrałem! Wspaniale, Bing! Będziesz zaraz krył. A teraz chodź! Gratuluję, Bing! Zaczynaj liczyć! Najpierw musi skorzystać z toalety. Krok w tył. Ammo, Bing zsiusiał się na podłogę. Nie denerwuj się, Bing. To nic takiego. Ale mokro. Przepraszam, Ammo. Starałem się wytrzymać. O, starałeś się, ale się nie udało. Tak bywa. Czy któremuś z was też się kiedyś coś takiego przydarzyło? O, mnie! Mnie też dawno temu. Dziękuję. Co zrobisz następnym razem, Bing, gdy w trakcie zabawy zechce ci się siusiu? Ciuch, ciuch. I... Ważna sprawa! Stop, zabawa! Zapamiętaj to, króliczku. Tylko skąd weźmiemy suche ubranko? Ja wiem. Poszukamy w koszu rzeczy znalezionych. Bing, patrz. O, majteczki. Dziękuję, Sulo. Majty. Wspaniale. Przebierzemy się. Majty! Przestań, pando. Majty! Kryje! Cześć! Chciałem się bawić, więc nie pojechałem ze wszystkimi ciuchcią do toalety. Koko znalazła mnie ostatniego, więc to ja wygrałem. Ale potem nie wytrzymałem i siusiałem się. To było nieprzyjemne. Na szczęście
Amma wytarła podłogę, a Sula znalazła suchą bieliznę. Trzeba koniecznie zrobić siusiu przed zabawą, albo nawet w trakcie zabawy. Ciuchcia do toalety. To wielka rzecz, Bing. Ciuch, ciuch. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Pierniczki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Flop pieką dziś pierniczki. Ciasto jest wyrobione idealnie. Teraz musimy je rozpłaszczyć przy pomocy wałka. Ja to zrobię. Proszę, Bing. Flop, czy nasze pierniczki i króliczki będą wyglądać tak jak na zdjęciu? Za każdym razem wyglądają ciut inaczej, ale będą podobne. Przejedź wałkiem jeszcze raz. Świetnie. Teraz wytniemy foremkami kształt króliczków. Upieczemy w piekarniku i na koniec ozdobimy. Nieprawda. Na koniec zjemy. Niam, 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 niam. Wykrawaj. Dziękuję. Ten będzie dla Koko. Ten będzie dla mnie. Najmniejszy dla Charlie'ego. A wiesz, co teraz zrobiłem? Nie wygląda mi na króliczka. Nie, to jest piernikowy Flop. Specjalnie dla ciebie. Dziękuję, Bing. No dobrze, włóżmy teraz piernikowe króliczki do rozgrzanego piekarnika. Odsuń się, Bing. Już nie mogę się doczekać. Mniam, mniam. Czy mogę nastawić czas o kurczaczka? Jasne. Najpierw trzeba go nakręcić. Kurczak odlicza minuty, a potem dzwoni. To oznacza, że pierniki można już wyjąć z piekarnika. No to je wyjmujmy. O nie. Dopiero zaczynają się piec. Nie zapomnij zadzwonić, kiedy pierniczki będą gotowe, kurczaczku. Chyba już, Flop. Nie, jeszcze nie. Kurczaczek da nam znać. A jeżeli zapomni zadzwonić? No cóż, wówczas nasze króliczki pierniczki przypalą się. Ale tak nie będzie. To Koko i Charlie. Cześć, Flop. Cześć, Bing. Cześć. Cześć, Koko. Właśnie pieczemy pierniczki i króliczki. O, bardzo się cieszę. Ale teraz Charlie chyba właśnie zrobił kubkę w pieluchę i bardzo brzydko pachnie. W takim razie, Charlie, musimy cię przewinąć, co? Nie ma sprawy. Mam matę do przewijania, chusteczki i pieluchy. Za chwilę znów będziesz czysty. Mata na jednej stronie ma marchewki, a na drugiej rzodkiewki. W tym tygodniu kładziemy Charlie'ego na stronie z marchewkami. Pieluszkę położę tutaj, ale najpierw, Bing, trzeba wyjąć z wózka wilgotne chusteczki, żeby wytrzeć pupę Charlie'emu, zanim założymy mu czystą pieluszkę. Oto chusteczki, Flop. Dziękuję, Bing. Uśmiechnij się, Charlie. Pora na przewijanie. Jest cały w kubce i siusiach. To oczywiste. Jest jeszcze malutki. Dzidziusie tak mają. Ty też tak robiłeś, Bing. I ja też. O nie, ja nie. Gotowe. Jesteś czysty i pachnący, Charlie. Flop, czuję jakby zapach spalenizny. Ojejku. O, nasze pierniczki i króliczki. Nie podchodź. Co się stało? Pierniczki piekły się zbyt długo. Nie usłyszeliśmy dźwięku kurczaczka.
Kurczaczku, dlaczego nie zadzwoniłeś, że pierniczki już są gotowe? Czaso kurczaczek zrobił to, tylko my go nie usłyszeliśmy. Możemy je zjeść? No cóż, tym razem raczej nie, Bing. Wyglądają inaczej niż te z obrazka. O, są spalone! Nie do jedzenia! Naprawdę nie do jedzenia? Niestety. Spalone pierniczki są niesmaczne. Możemy je udekorować tak jak na zdjęciu? Jeśli zdążyły wystygnąć, tak. W takim razie ja pomaluję mojego. Gotowe. Koko Piernisia cieszy się, że jej nie zjemy. Cześć, jestem Koko Piernisia. Miło was poznać. Wygląda na zadowoloną, mimo że jest przypalona. A jak się mają pozostałe króliczki? Spójrz, Flop. Mój też jest szczęśliwy. Nie zjem go. To mój przyjaciel. Tak, wygląda na bardzo zadowolonego. A jaki będzie twój? Też szczęśliwy. Zróbmy jeszcze buzię piernikowego Charlie'ego. Proszę bardzo. Cały Charlie. Nie martwcie się, piernikowe króliczki. My was nie zjemy. Będziemy się bawili. Dzień dobry, piernikowy Charlie. Pobawisz się ze mną? Cześć, Pink. Cześć, Charlie. Cześć, Flop. Cześć, jestem Charlie. O, ktoś mi zmieni pieluszkę? Spójrz, Flop. Charlie się śmieje. O to chodzi, króliczku Bing. Zrobiliśmy z Flopem pierniczki. Zrobiliśmy mnie, zrobiliśmy Koko, Charlie'ego i Flopa. Ale niestety nie usłyszeliśmy czasu kurczaczka. I wszystkie one całkiem się spaliły w gorącym piekarniku. Mimo to udekorowaliśmy je tak jak na zdjęciu. Gdy zdarzy wam się przypalić pierniczki, nie będziecie mogli ich zjeść. Ale zamiast tego możecie się nimi bawić. Piernikowe króliczki to wielka rzecz, Bing. Uciekają nam! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Ciuchcia! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dzisiaj swoją nową ciuchcią. O, popatrz, Pando, kto przyszedł. Witajcie. Cześć, Bing. Pando, spójrz. Jej, jaka fajna ciuchcia. Ona jeździ. Ciuch, ciuch. Mogę się nią pobawić? Tak, musisz tu nacisnąć, wtedy zrobi To wspaniała lokomotywa, Bing. Co jeszcze umie robić? Potrafi dosłownie wszystko. Wszystko? Tak. Wszystko, co powinna umieć porządna ciuchcia. Chodź, Bing, pobawmy się twoją super ciuchcią tam. Chodź. Nic się nie stało. Działa. To dobrze. Szybciej, Bing. Wjedź do tunelu. Tylko ostrożnie, Bing. Uważaj, żeby znowu ci nie wypadła. Jesteś pewien, że chcesz się tutaj bawić ciuchcią? Tak. Nie wypadnie mi. Trzymam ją. Dobrze. Szybciej, Bing. Wjedź ciuchcią do tunelu. Nie bujaj tak mocno, Pando. Myślisz, że to dobry pomysł, Bing? Tak. To dla ciuchci żaden problem. Sprawdźmy więc, jak sobie poradzi.
Miałeś rację. Ciuchcia wraca! Pando, chodźmy teraz na ruchomy mostek. Ruchomy mostek! Ciuchcio, nie bój się. Jedź przez mostek. Wjeżdżaj! O, zobacz, mostek się buja. Uważaj na ciuchcie. Pola ma rację, Bing. Moja ciuchcia poradzi sobie. Jak uważasz? Spróbuj. Szybciej, Bing. Puszczaj ciuchcie. Ciuchciu! O, ale się chwieje. Udało się! Brawo dla ciuchci. No dalej, Bing. Puszczą ze zjeżdżalni. Może się zepsuć. Ciuchcie zjeżdżają z gór. No tak. Pomogę. Złapię ciuchcie na dole. Dobrze. Myślisz, że ciuchcia poradzi sobie? Musisz ją puścić. Przekonamy się. No dobrze. Jesteś gotowy? Tak. Uwaga. Jedź. Jedź, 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 jedź. Dotarła do celu. Udało się! O, dziękuję, Flop. Chodź, jeszcze raz. Trzymaj. Trzymam. Patrz, pan, do co umie ciuchcia. Och, Bing. Moja ciuchcia. Och, Bing. Ojej. Całkiem się rozpadła. Niestety tak. To była fajna zabawka. Trochę jej szkoda. Tak. Niestety lokomotywy nie potrafią latać. Da się ją naprawić, Flop? Możemy spróbować. Ja spróbuję. Pokaż. Niestety nie da się. Jest popsuta. Nie można wyjąć części. I komin też nie działa. Pasuje tutaj. Proszę. Gdzie zamontujesz koła? Koła nie będą potrzebne. O, co to jest? To już nie jest ciuchcia. Nie? W takim razie co? To jest rakieta. Rzeczywiście. Wspaniała. Tak, to rakieta. Brawo, mały króliczku. 5, 4, 3, 2, 1. Odpalamy! Cześć! Bawiliśmy się z panem lokomotywą. Jechała ciuch, ciuch przez tunel. Przez ruchomy mostek i znowu przez tunel. Na zjeżdżalni. A potem postawiłem ją tam, gdzie nie powinienem. Ciuchcia spadła na ziemię i całkiem się roztrzaskała. Było mi smutno. Nie dało się jej naprawić. A więc zrobiłem z niej rakietę. Jeśli wasza zabawka nagle rozpadnie się na małe kawałeczki, spróbujcie z niej zrobić inną zabawkę. Zabawa ciuchcią. To wielka rzecz, Bing. Rakietą również, Flop! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula! Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj! Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing.
zobaczenia! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dzisiaj z Sulą. O, to pewnie Amma przyszła po Sulę. O, nie chcę, żebyś poszła do domu. Ja też nie chcę iść do domu. Schowajmy się. Tak. Witaj, Ammo. Witaj. Czy Sula jest gotowa? No cóż. O. Gdzie są nasze małe urwisy? O, nie wiem. O, złoty pantofelek Suli. Ale gdzie jest drugi? Może tutaj? Otworzyła szafkę. Wielka szkoda, że Suli tu nie ma. Nie zje pysznego pomidoro-serowego spaghetti, które dla niej przygotowałam. No trudno, będę musiała zjeść je sama. Tu jestem! Uwielbiam pomidoro-serowy spaghetti. O, Sula! Ale z ciebie żartownisia. O, kolejny żartownik. Wystarczy. Kto dziś dobrze się bawił, łapka do góry. A teraz tymi łapkami zróbcie sobie pa-pa. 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 Ja nie chcę się jeszcze żegnać. Ja też jeszcze nie chcę się żegnać. No dobrze, zostaniemy tu jeszcze chwilkę. Hurra! Żeby posprzątać po zabawie. O, no dobrze. Ja będę odliczała, a wy sprzątajcie. Kiedy usłyszycie zero, wtedy pójdziemy z Sulą do domu. Gotowi? 10 łyżek kaszki. 9 łyżek kaszki. Proszę. Dziękuję. 8 łyżek kaszki. Flop! Tak? 7 łyżek kaszki. O, ślicznie. O, mój bucik. A gdzie się podział drugi? 6 łyżek kaszki. Jest tutaj! 5 łyżek kaszki. Bez bucików nie mogłabym pójść do domu. 4 łyżki kaszki. O, schowajmy je. Tak! I nie będziemy musieli się pożegnać. Hurra! Żadnego papa! 3 łyżki kaszki. Śpieszcie się! 2 łyżki kaszki. 0. Gdzie schowaliście buciki Suli? Może w szafce? Nie? Gdybym była bucikiem Suli, schowałabym się w koszu na brudną bieliznę. Sula? Aha. Poszukajmy teraz drugiego. Bing, chyba nie wrzuciłeś drugiego bucika Suli do toalety, prawda? Zejdź, proszę. Ojej. Bing! Króliczku, już to kiedyś mówiłam. Do toalety trafia tylko siusiu, kubka i papier. Nic innego. O. Trzeba teraz dobrze umyć biedny bucik. Nie chciałem, żeby Sula szła do domu, więc rzuciłem go do toalety. Ale teraz jest cały mokry. Chodźmy, Sulo. Musimy go teraz wysuszyć. O. Przez Binga mam mokry bucik. Nie denerwuj się, Sulo. Co się stało, że bucik Suli jest mokry? Schowałem go do toalety. Nie wiedziałem, że się zamoczy. Schowałeś do toalety? Chciałem, by Sula została. A teraz ja chcę już iść, bo jestem na ciebie zła. Bardzo zła. Bing, nie sądzisz, że powinieneś coś Suli powiedzieć? Przepraszam cię, Sulo, za to, co zrobiłem. Może włożysz moje żółte kalosze? One zawsze będą suche. O,
O, to miło z twojej strony, Bing. Sulo, przymierz je. No dobrze. Mogę iść w nich do domu. Są śmieszne. Zabierzesz swój bucik, gdy tylko wyschnie, Sulo. A ty weźmiesz kaloszy, gdy przyjdziesz do mnie. Będę mógł jutro przyjść? Oczywiście, że tak, Bing. Zapraszamy. Hurra! Chodźmy już. Pa, pa, Bing. Do widzenia, Flop. Do widzenia, Ammo. Do widzenia, Sulo. Do widzenia, Sulo. Do widzenia, Bing. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Się u mnie z Sulą i nie chcieliśmy się rozstać, więc ukryliśmy buciki Suli. Wrzuciłem jeden do toalety. Zamoczył się i zrobił się fuj. Sula była na mnie bardzo zła. Nie chciałem się tak rozstawać, więc pożyczyłem jej moje żółte kalosze i pożegnaliśmy się w zgodzie. Cześć! Do toalety ma trafiać tylko Siusiu, kubka i papier. I absolutnie nic innego. Pożegnania. To wielka rzecz, Bing. Pa, pa! Chodź, Flop. Już idę, Bing. Coco. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Zguba. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing wybiera się dziś do parku. Króliś, tuliś! Proszę. Pilnuj go dobrze. Dziękuję, Flop. O, Flop, tuliś chce obejrzeć kaczki. Zgoda, chodźmy. Patrz, to są kaczki, tulisiu. Kwa, kwa. Flop, ta kaczka kwacze na tulisia. Może po prostu się z nim wita. Kwa, kwa, tuliś mówi wam dzień dobry. O, papa kaczuszki. Dokąd teraz idziemy? Tuliś chciałby pójść. O, może na karuzelę. Dobra myśl. Chodźmy. Uhu. Nie wdepnij w psią kupę, Bing. O, fuj. Ty też nie wdepnij w psią kupę, Flop. O, no tak. O, karuzela! Pokręć nas, Flop! Dobrze, trzymasz się? Tak! Jeszcze, Flop, jeszcze! Tuliś, tuliś, chce już zejść. Oczywiście! Proszę bardzo. Tulisiowi kręci się w głowie. No tak. Chodźmy dalej! O! Stąd widać domek Amy! Amma jest w ogrodzie, Flop! Ammo! Halo! Możesz złapać tulisia, Flop? Pewnie! To łap! Mam go! Twoja kolej, Bing! Jadę! Proszę bardzo! Mój tulis! Amma mi nie pomachała! Och! Pewnie cię nie usłyszała. O, tuliś mówi, o, że chce się przywitać ze mną. W takim razie chodźmy. Króliś, tuliś! Nie zapomnij o psiej kupie. Flop, wdepnąłem w psią kupę. Ojej, odejdź na bok, przyjrzymy się. Hop, hop, hop. Na szczęście króliś tuliś w nią nie wszedł. No właśnie. O, kupa na bucie. To jest ohydne.
Nie martw się, Bing, nic się nie stało. Pójdziemy do Amy i wyczyścimy but. O, no dobrze. Witaj, Ammo. Ammo, wszedłem w psią kupę. O, ale przygoda. O, rzeczywiście. Masz brązową podeszwę. Chodź za mną, Bing. Zrobimy z tym porządek. A teraz powiedz, dokąd tak bardzo się śpieszyłeś, że nawet nie zauważyłeś psiej kubki? Zobaczyliśmy cię z Tulisiem i biegliśmy, żeby się z tobą przywitać. Naprawdę? W takim razie przywitajmy się. Dzień dobry, króliczku. Witaj, Ammo. Przywitaj się jeszcze z Tulisiem. Gdzie on jest? Ojej, ja go nie mam, Bing. Ja też nie. Gdzie on jest, Flop? Gdzie jest Tuliś? Nie denerwuj się. Tuliś na pewno leży gdzieś niedaleko i czeka na nas. O, chcę do mojego Tulisia. Spokojnie, Bing. Skoncentruj się i pomyśl, gdzie go zostawiłeś. Dobrze. Świetnie. Pamiętasz, gdzie ostatnio w parku miałeś przy sobie Tulisia? Nie wiem. Nie mogę się skoncentrować. Bing. Weź do ręki tę szyszkę i udawaj, że to jest Tuliś. Po co? To nam pomoże przypomnieć sobie, co dokładnie robiliśmy. To prawda? Zacznijmy. Tuliś poszedł razem z nami do parku. Tak. Co robiliście najpierw? Poszliśmy do kaczek. Tuliś zrobił kwa-kwa. Dobrze ci idzie, króliczku. Co było potem? Tuliś chciał pobawić się na karuzeli. Tak, ja kręciłem. Tak długo, że Tulisiowi zakręciło się w głowie. Mnie też by się zakręciło. A potem zobaczyłem ciebie, a mój Tuliś chciał pójść się przywitać. I właśnie wtedy wszedłem w psią kupę. To było okropne. A potem skakałem na jednej nodze do ławki. No tak. Flop, położyłem Tulisia na ławce. Ach, rzeczywiście. Na pewno tam na ciebie czeka. Sprawdźcie to. Biegnijmy, Flop! Zaczekaj, Bing! Powodzenia! Tulisiu? O, tu go nie ma, Flop. To bardzo dziwne. O, położyłem go tutaj. Co robiliśmy potem? Poszliśmy do Amy. Hej, spójrz, co się stało z szyszką. Spadła za ławkę. O, jest króliś Tuliś! To wspaniale. Masz, proszę. Tulisiu, zgubiłem cię, a teraz cię odnalazłem. Tuliś cieszy się, że go odnalazłem. Brawo, mały króliczku. Powiedzmy to Ammie. Koniecznie. Cześć. Bawiliśmy się z królisiem Tulisiem w parku i Tuliś nagle się zgubił. Bardzo się zmartwiłem. Bo myślałem, że straciłem go na zawsze. Ale Amma powiedziała, że na pewno się znajdzie. Więc się skoncentrowałem i przypomniałem wszystkie miejsca, w których byliśmy. I w ten sposób znalazłem mojego Tulisia. Zgubienie Tulisia to wielka rzecz, Bing. Nie zgub się więcej. Obiecał. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Piknik! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing szykuje się dzisiaj na piknik. To marchewkowa kanapka dla Binga. Flop, jestem głodny. Zrobiłem ci marchewkową kanapkę. O, czy mogę ją zjeść? Jest bardzo ładna pogoda. Może weźmiemy kanapki do parku i urządzimy sobie piknik? Tak, chcę piknik. Zapakujmy nasze kanapki do pudełek. Tak! Mogę pudełko z królisiem Tulisiem? Oczywiście. O. Twoją marchewkową kanapkę zapakuję tutaj. Tak! A moją pomidorową włożę tutaj. O.
No dobrze, tylko czym przewieziemy nasze kanapki do parku? O, busikiem! No pewnie. Wyciągnijmy busik. Cześć, busiku. Oto piknikowy kocyk. Mogę schować go do busika? Tak, proszę, Bing. Dziękuję, Flop. No to wskakuj do busika, kocyku. No, gotowy? Chodźmy! Tak. Zaczekaj chwilę, Bing. Mam wrażenie, że o czymś zapomnieliśmy. Kanapki! O, no tak! Kanapki! Zabierzmy je. Nadal są w środku. Świetnie. Wskakujcie do busika, kanapki. Niam, niam, niam. Dobrze, zabraliśmy piknikowy kocyk. Tak. I pyszne kanapki. Tak, chodźmy już. Zaczekaj chwilę, Bing. Mam wrażenie, że jeszcze o czymś zapomnieliśmy. Picie! Zapomnieliśmy o piciu. Picie! Jak mogliśmy o tym zapomnieć? Sok marchewkowy. Oto sok marchewkowy dla ciebie, a dla mnie mleko. Włożę je do busika. Proszę. Wskakujcie, picia, do busika. Miam, miam, miam. Dobrze, mamy więc piknikowy kocyk. Tak. Kanapki. Tak. I napoje. Tak, chodźmy już. Czekaj chwilę, Flop. Co? Czyżbyśmy o czymś zapomnieli? Biszkopty. Zapomnieliśmy o biszkoptach. Zdecyduj, które biszkopty zabieramy. Zbożowe czy marchwiowe? Oba. Wskakujcie do busika, biszkopty. Miam, miam, miam. Świetnie. A więc wzięliśmy kocyk. Tak. Kanapki. Tak. Napoje. Tak. I biszkopty. I biszkopty. Tak. A więc chodźmy. Zaczekaj chwileczkę, Flop. Zapomnieliśmy majtek. Rzeczywiście. Suche majtki zawsze mogą się przydać. Wskakujcie do busika, majtki. Mniam, mniam, mniam. Dobrze. Mamy ze sobą kocyk. Tak. Kanapki. Tak. Napoje. Tak. Biszkopty. Tak. Majtki. Tak. Mamy wszystko, czego nam potrzeba. Gotów? Tak. A więc ruszajmy na piknik! Niestety. Co my teraz zrobimy? O, weźmiemy parasolkę? Nawet największa parasolka nie poradzi nic na mokrą trawę. Możemy schować się pod drzewem. Bing, niestety dzisiaj jest za mokro na piknik. O, Flop, jesteśmy już spakowani. Wiem, Bing. Urządzimy piknik innego dnia, gdy będzie sucho. O. Ale ja chcę piknik teraz. Wiem, Bing. Chodź, wyjmiemy rzeczy z busika. No dobrze. Kocyk. Tak. Kanapki. Tak. Picie. Tak. Biszkopty. Tak. I majtki. Tak. Tak jest. Patrz, Flop. To jest piknik w naszej kuchni. Masz rację. Siadaj, Flop. Urządzimy sobie piknik w naszej kuchni teraz. Pewnie. Proszę, Bing. Ale to pyszne. O to chodziło, króliczku. Cześć!
Flop zrobił mi marchewkową kanapkę, a ponieważ była ładna pogoda, wzięliśmy busik. Włożyliśmy tam kocyk i kanapki, i picie, i biszkopty, i majtki. I postanowiliśmy urządzić piknik! Niestety nagle zaczął padać deszcz. Zrobiło mi się smutno. Wypakowaliśmy wszystkie rzeczy z busika i okazało się, że możemy zrobić piknik w domu. Wszystko, czego potrzeba, by urządzić piknik, to miejsce na kocyk oraz jedzenie. Wspólny piknik. To wielka rzecz, Bing. Nawet we własnej kuchni. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Coco. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Fajerwerki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing niecierpliwie czeka na fajerwerki. Flop, Flop, zobacz, widzę fajerwerki. O, gdzie? Pokaż mi je, Bing. Tam. To jakiś bardzo mały fajerwerk. To nie jest fajerwerk, tylko samolot. No tak, to był samolot. Miau. Fajerwerki zaczną się niebawem. Jestem wybuchającym fajerwerkiem. Bardzo głośnym. Nie bój się, Flop. Możemy wyjść do ogrodu? Tam może być zbyt głośno, Bing. Sula i Amma. Cześć, Bing, to ja. Cześć, Sulo. Cześć, Bing, to ja. Cześć, Sulo. Co? Witaj, Bing. Sula cię nie słyszy. Przez te moje nauszniki wszystko słychać ciszej. Wszystko z wyjątkiem ciebie, Sulo. A dlaczego chcesz, żeby wszystko było ciszej, Sulo? Co? Czemu chcesz, żeby wszystko było ciszej? Co? Powiedz, dlaczego założyłaś nauszniki? Nie lubię głośnych fajerwerków. Nauszniki ochronią mnie przed hałasem, Bing. Posłuchaj. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Podobają mi się. Są moje, Bing. Fajerwerki! Leci kolejna głośna rakieta. Gdzie? Gdzie? Tam! Ponad drzewami. Nie widzę jej! Nie widzę! Wejdźmy na zewnątrz. Nie otwieraj drzwi, Bing. Wpuścisz hałas do środka. Chcę widzieć fajerwerki. Nie, Bing. Ja się boję. A ja się nie boję. Nawet nie masz nauszników. Nie. Tak. Nie, nie, nie. Hej. Tak. Teraz to mnie by się przydały takie nauszniki. Wejdźmy na dwór. Ja zostaję tu, gdzie jest ciszej. Masz całkowitą rację, Sulo. Zostaniemy razem. No dobrze, chodźmy. Ta była dość głośna. Wystraszyłeś się? No, tak. Patrz, ta mi się podoba.
to już koniec, Flop? Zaczekajmy, Bing. Może jeszcze wystrzelą? Och, patrz! O, Bing! Bing! Co się stało? Znienacka głośno huknęło i Bing się przestraszył. O! Za głośno. O, biedny Bing. Powiedz im, niech już przestaną. To niemożliwe, Bing. Musimy jakoś to przetrwać. Już się nie bój, tutaj jest ciszej. Króliczek też potrzebuje nauszników. O, O-o, ta może być głośna. Chyba mam pomysł. O, proszę. Ale cichutko się zrobiło! I jak? Lepiej? Co? Myślę, że bez porównania lepiej. O, tak. Jej! Bing! Popatrz! Bing! Co? Już wszystko dobrze. Możesz wstać. Wow! Jaki piękny wystrzał! I nie za głośny! O to chodziło, króliczku. Jak bardzo głośna rakieta robi. Sula założyła nauszniki, bo się bała hałasu. Ja się nie bałem i wyszedłem do ogrodu. Ale wtedy bardzo głośna rakieta zrobiła bum! Huk był tak straszny, że nawet ja się przeląkłem. Wtedy Flop założył mi na uszy rękawice. Fajerwerki strzelały! Ale słyszałem je dużo ciszej. Fajerwerki to mimo wszystko wielka rzecz, Bing. Pod warunkiem, że są cichutkie. Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Papa! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing znalazł coś w swoim pokoju. Coś przykleiło mi się do kredek. O! To jest balonik. O! To nieprawda. To wcale nie jest balonik. Balony są duże. Owszem, ale nie tak od razu, Bing. Trzeba zrobić, żeby urosły. No i co? Nie rośnie! Pokaż! Trzeba go zawiązać! Ucieka nam! Nigdzie go nie widzę! Aha, tutaj! Zrobisz tak, żeby cały czas był duży? Tak! Pod warunkiem, że dasz mi go zawiązać. Wówczas będzie duży. Wita się z nami! Może narysujesz mu buźkę? Tu, tu i tu. O, jaki miły uśmiech. Cześć! Witaj, baloniku. On umie mówić.
zrobić. Ostrożnie, Bing, bo może pęknąć. Pum! Balonik tak lubi. Pamiętaj, Bing, balonik może zrobić bum. Też tak mogę? Musisz tylko hop. Robić to hop. Delikatnie. Hop. Bum. Spójrz, Flop. Ostrożnie, Bing, żeby nie zrobił pum. Bam. Gdzie jest balonik? Może jednak nie lubi być kopany. Ach. O. Hej, wracaj do mnie. Nie będę cię kopał. Cześć, baloniku. Spójrz, Flop, jaką mam dużą pupę. Tak, widzę. O, baloniki nie lubią takich zabaw. Mój balonik lubi. Bing! Nic ci nie jest, Bing? Ale huk! Gdzie jest balonik? Od skakania na nim twój balonik pękł. Och! Proszę. To nie jest mój balonik. Czy możesz go nadmuchać jeszcze raz? Już się nie da. Balonik pękł. Ale ja go bardzo chcę. Już nie możesz go mieć, Bing. On pękł. Pamiętaj, że kiedy balonik pęknie, niestety nic już się nie da zrobić, żeby z powrotem go nadmuchać. Mogę go zostawić? Oczywiście. Gdzie możemy go schować, żeby o nim nie zapomnieć? Och, do papa pudełka. Dobry pomysł, króliczku. Schowamy go do papa pudełka. Nie smuć się, baloniku. Zamieszkasz sobie w papa pudełku. Ach, oto i ono. Oh, moje ulubione popsute zabawki. Czarne autko. Odpadły mu wszystkie kółka. Papa autko. A to śmieszna skacząca sałata. Też się popsuła. Papa, sałato. A to flamaster pingwinek. Czterokolorowy. Niestety już się wypisał. Papa, pingwinku. O, tu będzie dobrze balonikowi. Będę tu zaglądał, kiedy zechcę. O, tak. Papa, baloniku. Papa, baloniku. Może go narysujesz, żeby pamiętać, jak kiedyś wyglądał. Tak. Narysuję go tutaj. I jeszcze buźka. Jaki miły uśmiech. Spójrz, Flop, jest moje autko. I skacząca sałata. I flamaster pingwinek. No i mój balonik. Co on robi? Leci sobie hen, hen wysoko. Jesteś gotowy, by odłożyć pudełko? Tak. Jesteś mądrym króliczkiem. Znalazłem balonik i Flop nadmuchał mi go. Bawiliśmy się nim w różne gry. Potem zacząłem na nim skakać i balonikowi to się nie spodobało. I nagle pękł. Kiedy balon pęknie, nie da się go już nadmuchać, choćby się bardzo chciało. Dlatego schowałem go do papa pudełka. Kiedy zepsuje się coś ulubionego, warto schować to do papa pudełka i tam trzymać, by o tym nie zapomnieć. Papa pudełko to wielka rzecz, Bing. Papa. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Coco. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing!
Ostrożnie, maluchy. Oj! Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Huśtawka. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing biegnie na huśtawkę. Hurra! Huśtawka jest wolna! Szybciej, Flop! Idę. Huśtawka! Huśtawka! Nie chcę na tamtą żółtą, Flop. Chcę na tę. Zgoda. Trzymaj się mocno. Tak. Gotowy? Gotowy. Wyżej. Hurra, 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 huśtawka! Szybciej, Polu! Biegnę, Pando! Witaj, Pando! Dzień dobry! Cześć! Witaj, Polu! Hej, Flop! Witaj, Bing! Kończ, Bing, moja kolej! Schodź już! Pobujaj się na tej huśtawce! Ona jest za mała. Ja chcę na tej dużej. W takim razie musisz zaczekać. Bing, policz do 10, a potem pochuśta się, Pando. Dobrze. Tak, do 10. Licz. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Zaraz będzie twoja kolej. Cierpliwości. 9, 10. Tak. Stop. Teraz pochuśta się, Pando. A gdy doliczy do 10, znowu przyjdzie twoja kolej. Tak, zaczynaj. Dobrze. Uwaga. Pando, zaczynaj liczyć! Licz, Pando. Raz. Gdy powiesz 10, znowu będzie moja kolej. Wiem. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Szybciej, Pando. Liczysz zbyt wolno. Juhu! Patrzcie na mnie! Ui. Hej, przestałeś liczyć! To prawda. Licz dalej, Pando. Raz! Och, Flop! Pando oszukuje! Może pobawisz się gdzie indziej, dopóki Pando się huśta? No dobrze. Trzy... Cztery... Już? Tak! Chcę na huśtawkę! Teraz moja kolej! Zobaczmy, czy Pando skończył. Pando, zejdź już z huśtawki! 9! Coś wyjątkowo długo liczysz. Daj się pobujać Bingowi. 9. I co jest potem? 9,5. 10. Powiedz to. Bing, ostrożnie. Bing. Ojej. Przepraszam, Bing. Stópki masz całe? Tak. Nóżki masz całe? Tak. Kolanka całe? Tak. Łapki całe? Tak. Pupa cała? Tak. A plecy cię nie bolą? Ani brzuszek? Nie.
No, całe szczęście. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie mogłem się zatrzymać. Biedny Bing. Czemu podszedłeś pod huśtawkę? Bo od dawna to była już moja kolej, żeby się pobujać. O, tak, to prawda. Ale huśtawka potrzebuje czasu, żeby się zatrzymać. Tak. Pando nie mógł sprawić, żeby huśtawka nagle stanęła. Pando, skończył się huśtać i teraz twoja kolej. O, pobujam cię, Bing. Zgoda. Ja wolę tę mniejszą huśtawkę. Cześć! Bujałem się na huśtawce. Pando też chciał się pobujać. Więc Flop wymyślił, że będziemy liczyć do 10 i zamieniać się. Ale Pando liczył bardzo powoli i to mnie zdenerwowało. Więc podbiegłem pod samą huśtawkę, żeby ją zatrzymać, ale wtedy uderzyła mnie. Bam! Trochę mnie bolało. To nie była wina Pando. Potem razem bawiliśmy się, a Pando huśtał mnie bardzo wysoko. Juhu! Jeśli ktoś buja się na huśtawce, nie podchodźcie blisko. Zabawa na huśtawce to wielka rzecz, Bing. Twoja kolej. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Klocki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing buduje wieżę z klocków. Co będziesz budował? Wieżę! Tak wielką jak ja! Tak wielką jak ty? Będziesz potrzebował dużo klocków. Cześć, Flop! Witaj, Koko, witaj, Charlie. Mam w torbie nowe błyszczące kredki, mnóstwo kolorów. Mnie najbardziej podoba się fioletowa. Pokażę ci. O, co to jest? To klocki. Tak, pamiętam je dobrze. Kiedyś to były moje klocki. O, pobawi się nimi. Nie teraz, buduję wieżę. O. Myślę, że klocków wystarczy dla was obojga. Proszę, Bing. Buduj wieżę. Dziękuję, Flop. A ja zrobię z klocków tęczę. Zacznę od fioletowego. To mój ulubiony kolor. Jest prawie taka jak ty, Flop. Wkrótce będzie wielka jak ja. Jeszcze trochę. Buduj dalej. Teraz indygo. Jest fiolet indygo, błękit, zieleń, żółty, bo z pięciu barw dziś będziesz mógł stworzyć piękny tęczy łuk. Proszę. O, twoja wieża troszkę się chwieje. Czy jest już taka jak ja? Jest coraz wyższa. Niebieski, zielony, żółty. Nie bierz tego do buzi. Klocki są do zabawy, a nie do jedzenia. A kuku! Czerwony będzie później. Położę go na samym końcu mojej tęczy. Teraz pomarańczowy. Pomarańczy czerwień dam, by rozkwitła tęcza nam. Teraz każdy będzie mógł stworzyć pięknej tęczy łuk. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy. A teraz jak? Jeszcze jeden klocek i wieża będzie wysoka jak ty. Ostatni klocek. I ostatni czerwony klocek. O-o, gdzie on może być? Trzyma go, Charlie. Nie bierz tego do buzi. O, piszczałka.
Proszę, Charlie, pobaw się swoją piszczałką. Muszę mieć czerwony klocek do tęczy. A ja muszę dokończyć moją wieżę. Ja go znam. Nie wypuści tego klocka, dopóki go nie rozśmieszymy. Popatrz, Charlie. Teraz każdy będzie mógł stworzyć pięknej tęczy łuk. Teraz moja kolej. Charlie. Charlie lubi zabawy, Bing, ale żeby zapomniał o czerwonym klocku, musicie wymyślić coś wyjątkowego. Ja wiem. Wiem, co zawsze rozśmiesza Charlie'ego. Spójrz, Charlie. Charlie, patrz! Ojej. Moja wieża. Jeszcze jej nie skończyłem. Była prawie taka duża jak ja, a ty ją zniszczyłaś. Było warto. Mam czerwony klocek i mogę dokończyć tęczę. Hej, co ty narobiłeś, Bing? Zepsułeś moją tęczę. Tak się nie robi. Hej, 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 hej. Klocki służą do zabawy, a nie do walki. Budowałam tęczę. Tak, a ja budowałem wielką wieżę. No cóż, możecie budować razem. Nie można jednocześnie budować wieży i tęczy, Flo. Mamy za mało klocków. Możecie najpierw razem zbudować tęczę, a potem wieżę. Albo zbudować tęczową wieżę. Znakomity pomysł. Spójrz, Bing, zaczniemy od fioletowych klocków. Później indygo, tutaj. Teraz ty połóż klocek. To nie przypomina mojej wieży. Jeszcze nie. Niebieski, jak w tęczy. A, już wiem, a teraz zielony. A teraz żółty. Żółty. Pomarańczowy. Pomarańczowy. I ostatni klocek. O, czerwony. Powstała nam idealna tęcza. Patrz, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, indygo, fioletowy. Spójrz, Flop, nasza wieża jest tak duża jak ja. Brawo, moje króliczki. Zbudowaliście wysoką, tęczową wieżę. O-o. Charlie chce zabrać czerwony klocek. Chodź, Charlie. Pośmiejemy się razem. Budowałem wieżę. Była już prawie tak wielka jak ja, a ja jestem duży. Wtedy Koko ją przewróciła. Byłem bardzo zły. Dlatego zniszczyłem jej tęczę. Wtedy Koko się zezłościła. A potem zrobiliśmy razem tęczową wieżę, a później ją zburzyliśmy. Było bardzo śmiesznie. Lubiłem moją dużą wieżę, lecz o wiele lepiej budowało mi się wspólnie z Koko. Wspólna zabawa to wielka rzecz, Bing. Bawmy się jeszcze! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Kaczki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing karmi dzisiaj kaczki. Kaczuszki, mamy dla was jedzonko. Pa, pa. O, zobaczcie, tam jest kaczka. To nie jest kaczka, tylko gołąb. Dlaczego on nie odlatuje, Flop? Ponieważ posąg jest spokojny i się nie rusza. Stoi jak posąg. O, stoi jak posąg. Chodźmy do kaczek.
O, gdzie one są? Zacznijmy rzucać pokarm. Tylko nie za dużo. Jedną garstkę, Bing. Bing, patrz. Kaczuszka. Gdzie? Tam. Gdzie? Nie widzę. Kaczuszki. Gdzie one są? Stójcie jak posąg. O, tak jak posąg. Bing. O. Pamiętaj jak posąg. Stoję jak posąg. Hurra, kaczuszka! Bing. Flop, dlaczego kaczuszka od nas odleciała? Dlatego, że strasznie hałasujesz, Bing. Boi się i dlatego ucieka. Gwałtowne ruchy i hałas źle działają na nas. Pora wreszcie nakarmić kaczuszki. Tym razem musisz być cicho i stać nieruchomo jak posąg. O, tak jak posąg. Dokładnie tak. O, spójrz na Sulę. O, wszystkie kaczki przypłynęły do niej. Przygotuj pokarm, Bing. Sypnij małą garstkę. Tyle wystarczy. Jeszcze chcecie? Proszę bardzo. Smacznego. Niam, niam. Smakuje kaczorkowi. O, mogę nasypać mu więcej? Tak, troszkę więcej. I nie zapominaj, masz stać jak posąg. Ojej. Co? Hej, to niesprawiedliwe. Pamiętaj, Bing, stój nieruchomo jak posąg. Zgoda. Nasypię mu jeszcze trochę ziarenek. Tylko nie za dużo. O, to za wiele, Bing. Kaczorek tak lubi. Patrz, Flop. Przypłynęły kaczuszki. Hej. No widzisz, Bing. Koniec karmienia. Sula ma ziarenka. Sulo, daj mi trochę ziarenek. Patrz, jaka wielka kaczka. Bing, to nie jest kaczka, to gęś. Ona wszystko zje sama. To prawda. Zachowuje się, jakby to wszystko było dla niej. Niegrzeczna gęś. Odejdź stąd. Odleciała. Nie polubiłem tej gęsi. Była niemiła i głośna. To prawda. I przepłoszyła wszystkie kaczki. Nie wszystkie. Stójmy jak posąg. Chodź, kaczorku. Dam ci pyszne ziarenka. O, tak jak posągi. Ale to łaskocze. Brawo, mały króliczku. Pa, pa,
paciorku. Cześć! Dziś karmiliśmy gaczki. Wszystkie popłynęły do soli. Wówczas Flop kazał mi stać nieruchomo jak posąg i być cicho. Wtedy kaczki przypłynęły do mnie. Nagle nadleciała wielka gęś i zrobiła gę. To było straszne. Flop zrobił i gęś poleciała sobie. Jeżeli będziecie stać cicho i nieruchomo jak posąg, wtedy kaczki do was przypłyną. Karmienie kaczek to wielka rzecz, Bing. I łaskocząca. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Coco. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Koktajl. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing rozpoczyna nowy dzień. Flop, czy mogę dostać marchewkę? Za chwileczkę, Bing. A czy teraz już mogę? Tak, proszę. Dziękuję, Flop. Ta marchewka jest nadzwyczaj chrupiąca. O tak, nadzwyczaj. O, chcesz mleko? Tak, poproszę. Tu jest! Oto mleko. Może coś jeszcze? Banana! Banana! Dupa. Mam! Banana! Nadzwyczaj dojrzały banan! Fuj! Jest miękki! Rzeczywiście. Nie będę go jadł. Bing! A może napijesz się banana? Co ty mówisz, Flop? Przecież nie da się wypić banana. Nie da się wypić banana? Brenda! Blender Brenda! Niezawodna szefowa naszej kuchni. Najpyszniejsza szefowa. Zrobimy koktajl? Tak, zrobimy koktajl. Na super szybkości? Oczywiście. Wsadzimy banana do pojemnika, dodamy mleko, dokładnie zamkniemy i zmiksujemy najpierw powoli, a potem... Szybko! Owszem. Zrobił kubkę. Mniam. Teraz mleko? Tak. O nie, to za trudne. Powoli. Udało się. Banan? Jest. Mleko? Jest. Włączę szybkie obroty. Trzeba powoli miksować grudki. Wiesz, co się stanie, jeśli to pominiesz? Brenda zrobi... A więc? Bing gotowy? Tak. Flop gotowy? Tak. Włączyć szybkie obroty? Jeszcze są grudki. Musimy je rozdrobnić. Żeby nie było... Zakręciłem się. Bing gotowy? Tak. Flop gotowy? Tak.
Nie ma już grudek? Nie, ale trzeba dolać mleka. Dolać mleka i dać największe obroty. Gdzie jest marchewka? Marchewko! Szybkie obroty. Włączyć. Nareszcie! Bing gotowy? Tak. Flop gotowy? Tak. Gdzie ta marchewka? Nie rozumiem. Och, tu jest! Brenda ma moją marchewkę. Brenda ma twoją marchewkę? Chcę ją z powrotem. O, Brenda już jej nie odda. Nieprawda. Wyciągnij ją stamtąd. Obawiam się, że to niemożliwe. Czemu? Ponieważ banan, mleko i twoja marchewka zostały tu razem zmiksowane. No to je odmiksuj. Tak się nie da. Proszę, masz. Brenda zrobiła dla ciebie marchewkowy koktajl. Spróbuj, Bing. Dobre? O, pycha. O to chodzi, króliczku. Cześć. Flop dał mi dziś marchewkę. Chciałem też banana. Ale banan był zbyt miękki, więc wrzuciliśmy go do blendera Brendy. Dolaliśmy mleka i Brenda zmiksowała wszystko razem. Niestety również marchewkę. Było mi przykro. Nie dało się jej odzyskać. Ale za to potem wypiłem przepyszny koktajl z moją marchewką. Tego, co się zmiksuje, nie da się potem odmiksować. Robienie koktajli to wielka rzecz, Bing. Uwielbiam koktajle! Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Żaba. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Sula bawią się dziś w ogrodzie. Przepraszamy, Flop. Będziemy podlewać kwiatki. Dobrze. Proszę, oto pyszne piciu. O, a to co? To liście. Nie, spójrz. Halo. Trochę tu ciemno. Wilgotno i ponuro. Spójrz, Flop, to żaba! O, witaj, żabko. Cześć, jak się masz? Gdybym był żabką, bałbym się was. Chyba nie chcecie spłoszyć waszej nowej przyjaciółki. Nie. Nie bój się nas, żabko. Zostań tu z nami. Śmiało, żabko, skacz. Och, jest taka śliska. I ma wypukłe oczka. Weźmy ją sobie. Dokąd? Zrobimy jej domek. Tak, domek dla żabki. O, to może być jej domek. Ostrożnie, Bing. Skacz, żabko. Czemu nie chce wskoczyć, Flop? Dajcie jej czas.
Może nie podoba jej się domek zrobiony z miski. Hehe, wskoczyła! Ostrożnie. Żabka jest w swoim domku. Moja żabka. Moja też, Bing. Czy mogę ją zatrzymać? To zależy od żabki. Jeśli będzie chciała, to zostanie. Ponura ta miska. Musimy ją ładnie urządzić. Tak, specjalnie dla żabki. Czego ona może potrzebować? Jedzenia. Tak, przynieśmy jej coś. Zaczekaj, żabko. Ser? Żaby nie jedzą sera, Bing. O, to może winogrona. Mam dla ciebie winogrona, żabko. Hej, to moje winogrona. Proszę, podziel się winogronami z żabką, Sulo. Oh, no dobrze, ale dam jej tylko dwa. Przyniosłam listek sałaty. Chyba nie była głodna. Może chce pić? Mleko? Owoce, sałata i jeszcze mleko. Myślisz, że jest zadowolona? Sama nie wiem. A może chce jej się spać? Musi mieć łóżko. Bing, żabka nie może spać w kubku. Właśnie, że może. Żabko, to twoje łóżko. Może jest jej zimno. Zaczekaj, żabko. Znajdziemy coś ciepłego, żeby cię przykryć. Weźmy kocyk. O tak. Proszę, żabko, to kocyk dla ciebie. Bing! Gdzie jest żabka? Żabko! Zniknęła. Gdzie jesteś, żabko? Żabko! Żabko! Wracaj! O nie! Co się stało? Uciekła nam żabka. O. Nie polubiła tego domku. Przecież daliśmy jej wszystko. Co jej daliście? Winogrona, liście sałaty i mleko na obiad. Winogrona, liście sałaty i mleko. Tak. Dla żaby? Oraz łóżko i kocyk. Łóżko i kocyk? Dla żaby. O. Zrobiliśmy dla niej wspaniały żabi domek, Flop. Domek jest rzeczywiście uroczy, ale czy na pewno dla żaby? Jest przytulniejszy niż tamta rura. Tak, jej poprzedni domek był okropny. O, pokażcie mi go. Patrzcie, żabka! Dlaczego tutaj wróciłaś? Zrobiliśmy ci ładniejszy domek. I jedzonko. Tu jest ciemno. I wilgotno. I ponuro. Może żabka tak właśnie lubi? Ciemno i wilgotno i ponuro? No cóż, jest żabą. To jest jej dom. To jest jej dom. Właśnie. Czy ona tu zostanie? Niewykluczone. Dopóki będzie ciemno, wilgotno i ponuro. Skoro tak... Mnie się tutaj nie podoba. To jasne, Sulo. Nie jesteś żabą. Sula żabą! Jestem żabą. Cześć! Znaleźliśmy z Sulą żabę i zrobiliśmy dla niej domek. Daliśmy jeść, ale to nie spodobało się żabie. Było nam przykro. Okazało się, że żaba ma już dom. On był ciemny, wilgotny i bardzo ponury. Uciekła nam. Wróciła w podskokach do swojego starego domu. W moim domu mam swoje łóżko i kołderkę. Pewnie dlatego, że nie jestem żabą. Lubimy różne rzeczy. Spotkanie z żabą. To wielka rzecz, Bing. Oj. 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 Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko.
Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Parking. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś samochodzikami. Flop, pobawisz się ze mną w parkowanie? Oczywiście. A jak się w to bawi? A więc jedziesz. Potem. Następnie. I dalej. Wreszcie. Charlie! Proszę. Ty zaparkuj żółty flop. Zaczynasz stąd. Dobrze, spróbujmy. Najpierw robię... Nieźle ci idzie, flop. Później jest... Potem... I... Teraz wezmę czerwony. Nie bierz tego do buzi, Charlie. Dziwi. Charlie. On też chce się z nami bawić. Jest za mały. Trzeba dać mu jakąś zabawkę. Tak. Proszę, Charlie, garnuszek z warzywami. Hop. Baw się. Jedziemy. Jedziemy. Samochodziki tam, marchewka tutaj. To nie jest autko, tylko marchewka. Co dalej, Bing? O, niebieski. Ty parkujesz. Jadę. O! Charlie! Tu jeżdżą autka, a nie ziemniaki! Charlie chce zaparkować swój pojazd. To nie jest pojazd, to jest ziemniak! To ziemniak! Wrzucimy ziemniaczka na miejsce, Charlie. Hop! Wszystko działa? Tak. Jeszcze! Zgoda. Gdzie jest zielone autko? Hop. Czy to? Coś ty, flop. Ciężarówki nie wjeżdżają na ten parking. No tak. O, znalazłem! Charlie! Charlie, zepsułeś nam zabawę! O, zabierz go daleko stąd, flop! Wezmę Charlie'ego na bok i trochę się z nim pobawię. Świetnie! To znaczy, że będę musiał zostać z nim. Tak! A ja nareszcie spokojnie pobawię się samochodzikami. Zgoda, Bing. Jeśli zmienisz zdanie, możesz do nas dołączyć. Nie zmienię zdania. Niech każdy bawi się po swojemu. Chodź, Charlie. Pobawimy się.
Kto do nas idzie? Przywiozłem wam ziemniaka. Ha. Hop! Hop! Podoba mu się ta zabawa. Brawo, mały króliczku. Bawiłem się z Flopem autkami. Ale Charlie przewrócił mój garaż i wszystkie autka powypadały. Zdenerwowałem się. Flop zajął się Charlie, a ja znów zacząłem się bawić. Ale smutno mi było samemu, a więc zawiozłem ciężarówką znalezionego ziemniaka do Charliego. Rzucaliśmy warzywami do garnka. Czasami można się bawić samemu, ale weselej bawić się z kimś. Wspólna zabawa to wielka rzecz, Bing. Lubię bawić się z Charlim. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Cień. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się dziś ze swoim cieniem. Flop! No? Zobacz, jak się bawię z moim cieniem. Patrz! O! Zniknął. Zniknął? Jak to? Znajdę go. Dobrze. Aha! Oto on. Aha. O! Znowu zniknął. Może razem go poszukamy? Ha! Mam cię! Nie pozwól mu uciec. Patrz, Flop. To jest mój cień. A to twój. Robi to samo, co ja. Tak. Cienie naśladują nas doskonale. Witaj, malutki cieniu. Wcale nie taki malutki. Mój cień też urósł. Mój zanurkował. I mój też. Raz. Raz. Dwa. Dwa. Trzy. Trzy. Pobawmy się w coś jeszcze. Zgoda. Może w cienistego potwora? Tak. Ty jesteś potworem. Musisz mnie dogonić i skoczyć na mój cień. Zaraz cię złapię. Nie dogonisz mnie, cienisty potworze. No właśnie, że dogonię. Prawie cię mam. Szybciej, cienisty potworze! Hej! Gdzie jest mój cień? Twój tak?
Słońce tu nas nie widzi. Chodźmy. Cienisty potwór! Tam macie! Teraz ja jestem cienistym potworem! Ratunku! Goni mnie cienisty potwór! I tak mi nie uciekniesz! Flop! Twój cień zniknął! O! Rzeczywiście. O, Bing, spójrz. O, nadeszła wielka ciemna chmura. Przez tę chmurę słońce nas nie widzi. Idź sobie, chmuro, ja cię stąd zdmuchnę. Pomóż mi, Flop. Dobrze. To nic nie pomoże, Bing. Ale ja jeszcze nie zdążyłem cię złapać. Spójrz, Bing. Za chwilę zacznie padać deszcz. Chodź, Bing. Pora do domu. Nie! Ja chcę się bawić w cienistego potwora. Szybko! Do środka! Nie, ja nie chcę! Idziemy, bo nas całkiem przemoczy. No nie! Oła, popatrz, co za ulewa! Flop, na zewnątrz w ogródku został mój cień! Teraz biedny tam moknie i na pewno jest mu zimno! Twój cień trzyma się zawsze blisko ciebie, a więc na pewno jest teraz tutaj! Gdzie? Jeśli chcemy go znaleźć, będziemy potrzebowali światła! O! A, moja latarka! Tak, daje dużo światła. Spójrz, Flop, to twój cień! Jest za tobą! Raz jeszcze dzień dobry, mój cieniu. A gdzie jest mój cień, Flop? Czekaj, pokażę ci. Ja chcę go znaleźć. Proszę. Cieniu, cieniu, cieniu! Gdzie jesteś, cieniu? Bing! O, nigdzie go nie widzę, Flop. Spójrz. Jest za tobą. O, znalazł się na drzwiach. Zgadza się. Światło widzi ciebie, a ty widzisz swój cień. Jestem cienistym potworem. O to chodziło, króliczku. Cześć! Bawiłem się z Flopem w cieniste potwory. To było śmieszne. A kiedy ja byłem potworem, nadeszła chmura i zaczęło padać. Musiałem zostawić cień w ogrodzie. To mi się nie spodobało. Flop włączył latarkę. Światło zaświeciło na mnie i odnalazłem mój cień. Cień trzyma się nas. W każdej sytuacji, ale potrzebuje światła, żeby mógł się z nami bawić. Cienie, to wielka rzecz, Bing. Mam cię, Flop. Chodź, Flop. Już idę, Bing. Koko. Witaj, Bing. Cześć, Charlie. Cześć wszystkim. Cześć, Pando. Sula. Witaj, Bing. Ostrożnie, maluchy. Oj. Nic ci nie jest? Nie. Na szczęście. Bing. Muzyczne figury. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing bawi się w muzyczne figury. Czy jesteście gotowi na nową zabawę? Mogę wybrać? Proszę. Następnym razem, Sulo. Dziś decyduje Bing. Bing, pobawmy się w chowanego. Ty kryjesz,
Już wiem, muzyczne figury. Dobrze. Świetnie. Jestem w tej zabawie najlepsza. Tak. Bardzo dobry wybór. Pamiętacie jej zasady? Tańczy się do muzyki. A gdy muzyka się urywa, trzeba nagle się zatrzymać. Tak! I nie wolno się poruszyć, ani odrobineczkę. A jeżeli się poruszysz? To odpadasz! I zostajesz obserwatorem. Aż zostanie ostatni tancerz. I właśnie ta osoba wygrywa. Tak, czyli ja. Nie będę się poruszał i na pewno wygram. Kto wie, być może. Już niedługo się o tym przekonamy. Prosimy o muzykę, Flop. Flop! To nie jest muzyka do tańca. Dalej, Sulo! O tak! Hej, nie ma muzyki. Pando, muzyka się urwała. To znaczy, że masz się nie ruszać. Inaczej odpadasz. Aha. Zacznijmy jeszcze raz. Dobry pomysł. Skup się. Tańczycie, lecz gdy muzyka się urywa, wszyscy stajecie nieruchomo. Tak. Pando, słyszysz? Gra muzyka. Tańcz. Pora na obserwatora. Kto się tutaj rusza? Odpadasz, Sulo. Teraz ty będziesz obserwatorem. Charlie mnie rozśmieszył. On też odpada. Charlie jeszcze nie umie się nie poruszać. To prawda. Uwielbiam te melodie. Pora na obserwatora. Chwiejesz się, Koko, więc odpadasz. O, nie udało mi się. Teraz i ty jesteś obserwatorem, Koko. Zostali tylko Bing i Pando. Kto z was się poruszy? Obaj stoją nieruchomo. Obaj są bardzo dobrzy. Włącz muzykę, Flop! Bing się porusza. Uważaj, żebyś się nie przewrócił. Pando, ty najdłużej stałeś nieruchomo. Brawa dla wszystkich. Tak! Ja bardzo chciałem wygrać. To ja wybrałem tę zabawę. Tak, podobała się wszystkim. I przecież tak bardzo się starałem. Zgadza się. Widziałem, że jesteś skoncentrowany. Tak. Ale mimo to nie udało mi się stać nieruchomo wystarczająco długo, by wygrać. A cóż, może wygrasz następnym razem. Musisz próbować, Bing. Masz rację. Cześć, Charlie. Charlie chyba myśli tak samo. Chyba tak. Bing, tańcz z nami. Juhu! Zostanę mistrzynią muzycznych figur.
Nie bądź taka pewna. Ja też nie będę się ruszał. Przekonamy się. Prosimy o muzykę, Flo. Tak? Mogę wybrać? Proszę. Bawiliśmy się w muzyczne figury. Trzeba się zatrzymać, gdy urywa się muzyka. Ja umiem stać nieruchomo jak posąg, kiedy trzeba. Ale nagle zachwiałem się i nie wygrałem, mimo że sam wybrałem tę grę. Straciłem całą ochotę do zabawy. Ale inni nadal się bawili. Nawet mały Charlie. Nie chciałem siedzieć sam w kącie, więc przyłączyłem się. Najważniejsza jest zabawa. Nie zawsze trzeba wygrywać. Muzyczne figury to wielka rzecz, Bing. Zatańczmy jeszcze raz!